Taistil inniu, ceart go leor? An gníomhaire taistil.